Amo kevangve sai kacheklemkle Karbi Anglong Autonomous Council arlo department thomkep angbong pen Irrigation Department ta isi lo. Upper Deihori Kudam Singnar arong arat atum Irrigation Department pen kipipon irrigation scheme dokok ta sai kachotiki kesung nang. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Upper Deihori Kudam Singnar arong arat aphan kedamtang Congress charibom ahut pen non an ningkan 15-16 an plengtanglo. Bonsitame non council kacharibom BJP sorkar pen kachelangdun kavedet ajok Irrigation Department pen kipipon scheme along department asaikam atum kachelangdun kepangkre ajok thangnat keme avarsai kelongponji aphan non puta Upper Deihori Kudam Singnar arong arat aphan ke sai kachotiki bom arat atum aphan mesen avarsai non puta thekpon longlelang pusi hadak kedo ahavar arat atum chethanpon. Barla apor ahut lo pulote hidi hai sobai-i aphan anta langlongponpedet asonsi do pusi haladak arat atum kasiksak chetong nangkok titilo pusi birta nangpale. Lapen hadak arong arat atum Irrigation Department pen repairing aphan avema pusi karjupon pado. Lasonsi Duarbagori constituency local MAC Richard Tokbi anparta Chairman Forest Development Board aphan prapjin pen nangchihumri asonte meparji pusi hadak kedo ahavar Upper Deihori Kudam Singnar arong arat atum jasemet kachonghuri padopon. Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation Department EM Mongol Sing Timung lapen Irrigation Karbi Anglong Division Executive Engineer Samson Terang atum aphan methang asai kacheklemkledet apot hadak arat atum sodak pen pinrengpon. Lasonsi Duarbagori arat atum non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan nangrapvektha mate irrigation nang repairing pivektha. Non barla aphrang nangseman pivektha. Kalite pining asengkan ta kedamtang ason nelitum sok kiduk longle lipo lang kave ajok. Aningkan ningkan ta nelitum hidi lang kave pen sok chotikidun longle pulote nelitum hem isi ningkan isi kechoji mate kachepangrengji koson penlo. Lasi prapjin pen labangso akesung pen nangpajokpon vektha pusi haladak arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachonghuri padopon. News Desk Report, Karbi Daily News.